Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del oscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticia. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del oscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticia. Con Ivette Mejías, todo Aguadilla. Con Ivette Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del oscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso,
atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias. Con Ivette Mejías, todo Aguadilla. Con Ivette Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente,
y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a oscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del oscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias, con Ivette Mejías, todo Aguadilla, con Ivette Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a oscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del oscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias, con Ivette Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a oscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del oscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga.
Cuenta con mi voto. Pa'lante, con Oliver Mejías, no más injusticias. Con Oliver Mejías, solo Aguadilla. Con Oliver Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. Cuenta con mi voto. Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias. Con Ivette Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. Cuenta con mi voto. Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias. Con Ivette Mejías, solo Aguadilla. Con Ivette Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político,
una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticia. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticia. Con Ivette Mejías, todo Aguadilla. Con Ivette Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticia.
Te saluda esta tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias, con Ivette Mejías, todo Aguadilla, con Ivette Mejías. Te saluda esta tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias, con Ivette Mejías. Te saluda esta tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a última
últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias, con Ivette Mejías, todo Aguadilla, con Ivette Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más injusticias, con Ivette Mejías. Te saluda tu amiga servidora y aliada Ivette Mejías, tu candidata independiente por la alcaldía de Aguadilla, una ciudadana que, al igual que tú, se cansó de confiar en los partidos tradicionales. Por mucho tiempo hemos sido testigos de cómo Aguadilla ha sido utilizada como la plataforma para condicionar la corrupción a nivel isla año tras año por ambos partidos políticos bajo el presente incumbente, y cómo se ha tratado de manipular la perspectiva de nuestra gente con aparentes aires de progreso, cuando la realidad es que usted y yo sabemos que impera el inversionismo político, una deuda pública exorbitante, contrataciones privadas a obscuras del pueblo a gente como Pierluisi, donde se les resta oportunidades al pobre residente de aquí para seguir enriqueciendo a los amigos ricos no residentes. Hemos sido testigos de cómo reaparecen candidatos ausentes a últimas horas en tiempos de elecciones, cuando han sido aliados de amigos de la corrupción. Hemos sido testigos del obscurantismo, del nepotismo, la prepotencia, desigualdades, discriminaciones y por ende de la injusticia social que impera en nuestra ciudad. Por eso, atrévete a cambiar la historia y juntos, sin partidos ni colores y con Dios como baluarte, rescatemos a nuestra Aguadilla. Por eso, en las próximas elecciones, te pido un voto de confianza, votando por candidatura, marcando una X al lado de mi nombre, Ivette Mejías, y una X al lado de cada uno de mis legisladores. Cuento contigo, Aguadilla. Gracias y que Dios te bendiga. ¡Cuenta con mi voto! Pa'lante, con Ivette Mejías, no más